Мӕскуыйы паддзахадон университеты журналистикӕйы уӕлдӕр скъолайы ахуыргӕнӕг Игорь Гмыза национ телеуынынад амонджытӕн сарӕзта дӕсныйаг ӕвдисӕг ахуыртӕ. Кадры хи куыд дарын хъӕуы, раст куыд дзургӕ ӕмӕ аив дзырды сусӕгдзинӕдтӕ. Дыууӕ къуыримӕ Игорь Гмыза йӕ фӕлтӕрд ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ӕрыгон журналисттӕн не вгъау кӕндзӕн. Ахуыргӕнӕг алцыдӕр йӕхимӕ фӕбӕрӕг кӕны, стӕй ӕрыгӕттимӕ иумӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынц ӕмӕ ӕрдзурынц алы хъуыддагыл. Равзарынц ӕрмӕджытӕ ӕмӕ программӕтӕ куыд конд сты, уымӕ, стӕй фылдӕр ӕргом цӕмӕ аздахын хъӕуы. Ӕрыгон журналисттӕ йӕм зӕрдиагӕй хъусынц, сӕ кармӕ гӕсгӕ йӕ бирӕтӕ нӕ хъуыды кӕнынц, фӕлӕ йын йӕ куыстмӕ бакӕсынц интернетӕй. Телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй хъуыды кӕндзысты. Нӕуӕдзӕм азты фыццаг каналы уыд программӕ «Время-йы амонӕг». Мӕскуыйаг специалист телеуынынады кусы 25 азы бӕрц. Зонын ӕй, дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ нырма арф кӕй не мбарынц, уый. Мӕнӕй цы аразгӕ уа, ууыл бацархайдзынӕн, баххуыс сын кӕндзынӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, не мгуыстад ӕнтыстджынӕй кӕй ацӕудзӕн. Уыдон дӕр кусынц ӕмӕ зӕрдиагӕй сӕхи фӕлварынц. Уырны мӕ, фидӕны сӕ алчидӕр иттӕг дӕсны кусӕг кӕй уыдзӕн, уый. Сарӕзтой нын диссаджы курсытӕ, сты нын тынг вазыгджын, уымӕн ӕмӕ мах нӕ фылдӕр стӕм ӕрыгӕттӕ, стӕй ӕнӕфӕлтӕрджын амонӕгтӕ. Ӕмӕ нын Игорь Геннадьевич цытӕ амоны, раст куыд дзурын хъӕуы, раст камерӕйы раз дӕхи куыд дарын хъӕуы, суфлеримӕ куыд кусын хъӕуы, уый махӕн у тынг вазыгджын ӕмӕ нын тынг ӕххуыс дӕтты.